Halo guys, welcome back to Aray KG channel. Sekarang Aray mau membuat minuman herbal ya guys ya, untuk mengusir batuk ya guys ya. Nah, di sini ada bahannya ya guys ya. Aray pakai 100 gram jahe, lalu 100 gram kencur, dan 1 gandum kecil gula merah ya guys ya. Dan jangan lupa untuk dicuci bersih dulu ya guys ya, jahe dan kencurnya. Dan sekarang langsung digeprek aja ya guys ya kencurnya. Kencur atau cikur di sini manfaatnya yaitu ya guys ya, mengandung minyak untuk meredakan kaki yang keseleo, meningkatkan energi, meningkatkan nafsu makan, menurunkan kolesterol jahat, sumber antioksidan, dan obat herbal batuk ya guys ya. Manfaat dari kencur atau cikur dalam bahasa Sundanya ya guys ya. Nah, bisa dilihat digeprek, geprek terus sampai mengeluarkan cairannya ya guys ya, atau sari-sarinya ya guys ya. Terus digeprek saja ya guys ya. Nah, seperti ini. Kalau sudah beres, disisihkan dulu. Nah, seperti ini ya guys ya. Nah, sudah benar-benar halus ya guys ya, tapi tidak terlalu halus juga ya guys ya, biar mengeluarkan sari-sarinya saja. Nah, seperti ini. Sekarang disisihkan dulu ya guys ya. Dilanjutkan dengan jahe. Geprek jahenya sampai mengeluarkan sari-sarinya ya guys ya. Nah, di sini jahe, manfaat jahe ya guys ya, mengurangi mual, mengatasi pencernaan, mengurangi rasa sakit, membantu proses detoksifikasi, dan mencegah penyakit kulit ya guys ya. Terus melindungi dari kanker dan sebagai anti peradangan ya guys ya. Manfaat dari jahe. Terus ditumbuk sampai mengeluarkan sari ya guys ya, seperti ini ya guys ya. Nah, selanjutnya masukkan 2 gelas air ke dalam wajan, panaskan dengan api sedang ya guys ya. Dengan api sedang, dan masukkan jahe dan kencur yang sudah dihaluskan tadi ya guys ya, atau digeprek tadi. Lalu masukkan gula merahnya. Lalu aduk sampai rata. Nah, seperti ini ya guys ya. Diaduk sampai rata, lalu tutup. Nah, ini sudah selesai, ini sudah jadi ya guys ya, sampai airnya agak menyusut. Nah, kecoklat-coklatan warnanya guys ya. Ini sudah jadi minuman herbal untuk mengusir batuk ya guys ya. Saring dan siap untuk diminum ya guys ya. Oke guys, sekian saja ya guys ya video membuat minuman herbal ini dari Aray KG channel. Semoga video ini bermanfaat untuk semuanya ya guys ya. Dan jangan lupa untuk klik tombol like dan subscribe ya guys ya. Nah, seperti ini guys ya. Lanjutkan terus sampai benar-benar habis. Kenapa disaring? Biar minumnya enak ya guys ya, biar enak diminumnya. Nah, seperti ini. Minum 3 kali sehari ya guys ya. Nah, sudah jadi ya. Oke guys, see you, bye bye.